Senina ras turang, ope denga sibenaken kebaktin pekan doa wari berngi si peempatken enda, mari sipuji Tuhan, mehuli akap kami ibabai guru KKR tah pe Permata. Mejuah-juah man banta perpulungen ni Tuhan Jesus Kristus, meriah dingen malem ateta, sebab tetap denga ibere Dibata paksa-paksa man banta, guna siisi alu erbage kegiaten si mabai kiniulin man banta, bage pe man kalak si deban. Banci denga kita radu ras ertoto, notoken kegeluhenta, subuk pribadi, perpulungen, masyarakat, ras bangsanta. Ibere Dibata man banta kesempaten rukur guna kiniulin kegeluhenta radu ras. Ia la secara pribadi saja, tapi pe ras kerina perpulungen Tuhan. Enda kesempaten si mbelin man banta, jadi pendoa-pendoa sapaat man kegeluhen doni si erbage kecibalenda. Bujur man Tuhan, ipebengketNa kita ku bas wari berngi si peempatken, notoken masyarakat, bangsa ras negara, si gejap enda jadi tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken. Tek kita, maka gegeh pertotonta mbelin kal banci pehuliken kegeluhen kalak si deban, e maka kita harus tetap ertoto. Sibengketi kebaktinta enda alu ras kita ertoto, toto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu Dibata, sebab tek kami, bekas penjujurindu, bekas pengarak-ngarakndu, kami kerina anak-anakndu, khususna kami i belang-belang GBKP enda, khususna kami anak-anakndu i Runggun Ketaren enda, banci denga ibengketi kami pekan doa wari si peempatken enda i bas jabu-jabu kami. Tek kami Kam hadir i tengah-tengah keluarga kami i bas kami ikuti pekan doa enda. Tik nari Tuhan, tek kami guna ndekahken kataNdu, si babai kemahenNdu pandita kami. Enda pe tek kami Kam si ngaturkenca, seh maka kataNdu banci idengkehken kami, kebaktin enda pe banci ikuti kami, benana nari seh ku pendungina. Tek kami Tuhan, kataNdu erkuasa guna mabai jabu-jabu kami ku dalan si ngena ateNdu saja erkiteken kami anak-anakNdu. Si lit biak kami biak ertoto. Bage me pengarapen kami, Bapa, iendesken kami kebaktin enda i bas gelar AnakNdu, Jesus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Sitaruhken kemahen Tuhan guna mimpin kebaktin enda, paksa enda, mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 66, ayat 1 seh si peduaken. Senina ras turang kekelengen Tuhan, maka kita si paksana bengket ku bas pekan doa, wari dingen berngi si pepatken enda. Ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si ngalemi dosa kalak si nggit erlebuh man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati manusia nggeluh sue ras sura-sura Dibata. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kukataken man bandu, maka i bas wari pendungi e pagi, nahangen ukumen si isehken Dibata man kota Sodom, asangken man kota e. Mari dage sipuji Dibata alu ngendeken dan sipuji Dibata si tetap megiken ras ngaloken pertotonta, siendeken arah enden pujinta nomor 332, ayat 1, 4 ras 6. Sema kita ku bas pendilo Dibata man bangsaNa guna nggeluh jadi pasu-pasu, erpalasken Kitab Nabi Jeremia 29 ayat 4 seh 7. Tuhan si Mada Kuasa, Dibatandu Israel, ngataken man banta kerina kalak si enggo isuruhNa iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari, "Pajekenlah rumah janah tetaplah kam ringan i je. Irangcangndu, ibabaindu gelah bangsandu Tuhan, amin lit i bas pembuangen, la kepe itadingkenndu, tetap ipersingetindu geluh bangsandu. I bas jaman enda pe Tuhan enggo ngaturken geluh kami i bas ingan, kuta, kota, i ja kami tading genduari." Enggo pajek rumah kami, ipebelin-belin kami anak kempu kami, ipetandaken kami kam man bana kerina. Suanilah peken jenari banlah ulihna. Taneh si iberekenndu man kami, i je kami ringan kuh pasu-pasundu, i je kami ergegeh, nuan sinuan-sinuan, nuan keleng ate, nuan kiniulin arah kerina dahin kami si erbage-bage. Erjabulah kam, dingen mupuslah. Kenca bage, pejabu ka anakndu, maka ia pe mupus ka. Arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. I bas pemasu-masuNdu reh tambah-tambahna beligan kami, reh teremna kami guna ndalanken kerina si mehuli si nisurakenNdu. Erdahinlah ku kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Asa gegeh ngasup kami, enggo kami erdahin janah tetap kami notoken jabu, kuta, pemerentah, ras kalak si deban si radu ras kami ngiani negeri enda. Mbelin kal arapen Dibata nandangi kita kerina. Sikataken bujur man Dibata si enggo mere tanggung jawab si mbelin man banta. Arah Kitab Ende-endenta nomor 99, siendeken ayat 1 ras ayat si peempatken. Seh me kita ku bas pengakun dosa kerna langa tutus notoken kegeluhen bangsa ras masyarakat. Dibata mere kegeluhen man banta. Iberena taneh guna kegeluhenta. Kita ringan i bas kuta, kota, negeri enda. Mbelin kal sura-sura Tuhan man banta, gelah kita jadi pasu-pasuna. Naksiken keleng ate Dibata, nerangi si gelap, nuriken kebenaren, dalanken keadilen. Kuga nge enggo tanggung jawabta ngelakoken si enda kerina? O Dibata kami, mekuah min ateNdu, megati la terukuri kami si enda kerina. erkiteken kami ngukuri diri, keperlun ras kelompok kami saja. La kami mediate kerna si enda, megati kami ikut i bas si la payo e. Dibata la saja ndilo kita guna ngelakoken dahin keleng ate, tapi pe ikut mbuat bagin, mpekena kerna inganta tading, mpesikap si ceda, nehken pengataken, nehken pengajaren si mehuli man ise pe, kugapa pe situasina dingen i japa pe kita ringan si renungken, enggo nge sibuat baginta i bas si enda kerina, paksa teneng sibenaken. Kita arus tetap nehe sura-sura Dibata e alu tetap ertoto, notoken dirinta, notoken jabunta, notoken sada kutanta, sangkep nggeluh pemerentah si erbage-bage kejahaten, pinakit sosial ras kerina kecibal si lit i sekelewetta. Enggo nge kita tutus mbuat bagin i bas notoken si enda kerina? Alemi kal kami, o Tuhan, pertoton kami megati terjeng diri ras keperlun kami saja. Mari sidahi Tuhan, siakuken kinilatutusenta arah Kitab Ende-endenta nomor 190, siendeken ayat 1 ras ayatna si pelimaken. Seh me kita ku bas mari pengalemi dosa man kalak si ngakuken salah dosana. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng ateNa. man kalak si ngakuken salah pelepahna, isehkenna pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18 seh bas ayatna 19, bagenda katana, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam kerina enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Amina gia erkiteken dosandu, kam kerina enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas, adi kam erkemalangen man bangKu. Ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Bage me keleng ate Dibata man banta kerina anak-anakNa. E maka sikataken bujur sinanami perkuah ate ras keleng ateNa man banta. Alu ras kita ngendeken enden pujinta nomor 402, siendeken ayat 1 ras ayatna si peduaken. Senina ras turang, mari ras-ras ertoto, gelah sipengketi renungen Kata Dibata i bas wari dingen berngi si pekan enda. Ertoto kita. O Dibata Jahwe, Dibata si Mada Kuasa, Dibata si Mada Kepentaren, ras Dibata si Mada Kekelengen. Bapa, enda me kami kerina anak-anakNdu si enggo pulung i rumah kami, i jabu-jabu kami, baik kami selaku bapa ras anak ras nande. Pulung kami guna ngikuti pekan doa wari dingen berngi si pepatken enda. Enggo telu wari berturut-turut ikuti kami pekan doa enda, Bapa. Bujur, Bapa, enggo ka seh ku bas wari dingen berngi si pepatken enda, kami kerina sada keluarga lit bas mejuah-juah. Tek kami maka teman-teman kami pe i rumahna, mejuah-juah ka kerina ia, dingen tutus ka ate kami kerina megiken kataNdu i bas wari dingen berngi si pepatken enda, Tuhan. O Bapa, KesahNdu si Badia si ngajari kami, gelah tutus ras payo pengangkan pengertin kami, guna ngertiken kataNdu. Kenca bage, pengasup kami makekenca, Tuhan, arah geluh kami setep-tep wari, gelah kami, anak-anakNdu, i rumah kami subuk selaku bapa, bage pe nande, bage pe anak-anak kami si enggo mbelin, banci mbuat bagin bas pertoton, terlebih i bas berngi si pempatken enda, ertoto pertua sapat guna bangsa ras negara kami. O Bapa, ajari Kam kami, gelah payo pengakan pengertin kami arah pengajari kataNdu, e maka dalanken kami i bas wari-wari kegeluhen kami, i bas paksa-paksa si reh enda. Bapa Surgawi, enda me toto pengarapen kami. Ipindo kami enda man baNdu, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus si nggeluh. Amin. Senina si ras turang Kata Dibata, si man ogenta, si man renungkenta i bas berngi si pempatken enda, ibuat i bas kitab Kejadin, Kejadin bindu 18, si oga ayat 16 seh ku bas ayat 33. Gedang sitik kata enda, e maka megermet kita ngikutisa, aku ngogekenca, nindu bukundu i bas rumahndu sekalak-sekalak. Adi enggo sidah, gelah si oge ras-ras, kuogeken i jenda bagenda katana. Pemindon Abraham kerna kota Sodom. Kenca bage berkat si telu kalak ndai ku sada ingan, janah i je nari banci ia natap kempak Sodom. Abraham pe ikut narohkenca. Nina Tuhan i bas ukurna, "Labo pada kubuni-buniken man Abraham kerna kai si nandangi kubahan. Kesusurenna jadi sada bangsa si mbelin ras erkuasa pagi, janah arah ia kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa. Enggo kupilih Abraham gelah banci iperentahkenna anakna ras kesusurenna, gelah erkemalangen man bangku, janah ilakokenna kai si benar ras bujur. Adi bage, kusehken pagi man bana kasa kai si enggo kupadanken." Kenca bage nina Tuhan man Abraham, "Lit pengadun si mberat kerna perbahanen si melket i Sodom ras Gomora. Dosana enggo seh belinna, e maka ngincuah ateku ku ja, kupepayo tuhu tah lang pengadun perbahanen si melket e." Kenca bage, dua i bas temuena ndai nerusken perdalanenna kempak Sodom. Tapi Tuhan tading ras Abraham. Ideheri Abraham me Tuhan nina, "Tuhu kin imasapkenndu atendu kalak benar radu ras kalak jahat? Adi lit 50 kalak i je kalak benar, icedakenndu kang kerina kuta e? La atendu iselamatkendu erkiteken si 50 kalak e? Tentu la atendu munuh kalak si benar radu ras kalak jahat. E la banci jadi, la banci ilakokenndu e. Adi icedakenndu kin kuta e, tentu bali ibahanndu hukumen kalak benar ras kalak jahat. Enda la banci jadi, adi bage la bujur perbahanen hakim kerina doni." Galawi Tuhan nina, "Adi lit 50 kalak kujumpai si benar i Sodom, la kucedaken kuta erkiteken si 50 kalak e." Nina ka Abraham tole, "Ola atendu merawa adi kuterusken ngerana ras Kam, Tuhan. Aku abu taneh kap ngenca. La lit hakku ngataken kai pe man bandu. Tapi banci jadi 45 kalak ngenca lit si benar labo 50 kalak. Icadakenndu kang atendu kuta e erkiteken kurang lima kalak?" Nina ka Tuhan, "La Kucadaken kuta e adi lit 45 kalak si benar i kuta e." Ngerana ka tole Abraham, "Kuga adi 40 kalak ngenca?" Ijabap Tuhan, "La Kucadaken adi lit 40 kalak." Nina Abraham tole, "Ola Kam nembeh, Tuhan, ngerana denga ateku man baNdu. Kuga adi 30 kalak ngenca lit?" Nina ka Tuhan man Abraham, "Adi lit i je 30 kalak, la Kucadaken kuta e." Nina Abraham, "Kupiherken menda ukurku ngerana man baNdu, Tuhan. Kuga adi lit 20 kalak lah gia?" Nina ka Tuhan man Abraham, "La Kucadaken kuta e adi lit i je 20 kalak." Nina tole Abraham, "Ola Kam rawa, Tuhan, ateku ngerana sekali nari kal. Kuga adi lit 10 kalak ngenca?" Nina Tuhan, "La Kucadaken kuta e, adi lit Aku jumpa 10 kalak si benar i je." Kenca Tuhan enggo dung ngerana ras Abraham, berkat Ia janah Abraham pe mulih ku inganna. Senina-senina ras turang, arah ogenta Kejadin 18 ayat 16 seh 33 enda, adi judul i bas Alkitabta, e me pemindon ntah pe doa syafaat Abraham kerna kota Sodom. Tapi i bas tema berngi pepatken enda, e me ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Ertoto guna kejuah-juahen bangsa. Senina ras turang, adi kita encakapken kerna Abraham, palas teologia si mendasar guna banci ia terpilih, ras kenca ia enggo ipindahken i kuta Ur Kasdim nari ku taneh Kanaan, arah belang gedang dalan si pendalanenna. I tengah-tengah perdalanen lit sada janji Dibata si ialoken Abraham, e me i bas Kejadin 15 ayat 6. I je ibaba Tuhan Abraham ndarat i bas barung-barungna nari, kenca idarat i bas berngi e, nina Dibata man Abraham, "Abraham, tatap ku langit, kenca bage ibiligaindu asa kai buena bintang-bintang i langit." Kenca bage ngerana Tuhan man Abraham, "Bagi buena bintang-bintang i langit, bage pe bagi buena pasir i tepi pantai, bage bagi buena, bage bagi teremna anakndu ras kesusurenndu." Janji padan Dibata enda iaminken Abraham. Ialoken Abraham alu kinitekenna. Aminna, i bas paksa si e, umurna enggo hampir lebih kurang 99 tahun, ras ndeharana Sarai langa mupus, erkiteken ia mandul, tapi kecibal keluargana, kecibal dirina, ras kecibal ndeharana, la jadi mendasar man bana seh makana ia banci mengaminken janji padan Dibata si ngataken makana Abraham ngaloken anak ras sinusurna bagi bintang i langit teremna. I bas Pustaka Si Badia, Kejadin 15 ayat 6 enda ikataken, ai sada kebenaren Dibata iberekenNa man Abraham. Nina Dibata, ai sada kebenaren man Abraham. Erti kebenaren e mekapen. Kebenaren Dibata la perlu idukung manusia. Kebenaren Dibata ai hak penuh Dibata sendiri, ai otoritas Dibata sendiri. Ertina, amin pe enggo piga puluhen tahun Abraham enggo erjabu ras ndeharana si Sarai, langa lit pupusna. Tapi i bas Dibata ngataken janji padan man bana, bagi teremna bintang i langit, bagi buena bintang i langit, bage pagi teremna sinursurndu, o Abraham, nina Dibata man bana. Iaminkenna ras ialokenna arah mata kinitekenna. Ertina iaminkenna, e me, la terjang otakna ngenca bergerak, tapi pe elemen-elemen tubuhna bergerak. Sendi-sendi daging kulana bergerak, elemen-elemen daging kulana bergerak. Maka banci ia jumpa ras ndeharana secara biologis. Luar biasa cara Tuhan menggerakkan jasmani Abraham bage pe ras ndeharana Sara. Amin i bas peristiwa si deban lit ikataken i je. I bas Dibata ngataken kata enda man Abraham, maka Sarah, Sarai ndeharana i balik pintun, tawa ia. E maka nina Tuhan, "O Sarai, engkai maka kam tawa? Lit kin si la tuhu i bas Dibata?" E maka nina Sarai, "Labo kutawa Tuhan," nina, erbual ia je, sabap Tuhan idahna nge kerina. Tapi nina, "La lit si metahat i bas Dibata," nina Dibata man Sarai. E maka Sarai pe tuhu atena maka janji padan Dibata enda berlaku man bana. Senina si ndeharna turang, erpalasken kata enda, situhuna Abraham enggo ijadiken Dibata jadi anak-anak Dibata sue ras Pustaka Si Badia. Adi kita kalak Kristen jaman si genduari enda, kita enggo ipeku anak erkite-kiteken Tuhan Yesus Kristus enggo nebusi dosa-dosanta, makana kita enggo jadi anak-anak Dibata. I tengah-tengah gerejanta GBKP enda, lit istilah Aron Dibata. Kita pe enggo jadi Aron Dibata, erkite-kiteken kita ipakaina jadi teman sekerjana. Lit istilah i bas doni enda, maka kalak si tek man Tuhan jadi teman sekerja Dibata. I bas si e kita pe jadi teman sekerja Dibata. Senina ras turang, adi kita jadi anak-anak Tuhan, adi kita jadi Aron Dibata, adi kita jadi teman sekerja Dibata, terlebih sue ras temanta i bas berngi enda, e maka ertoto guna kejuah-juahen bangsa ras negara. I bas si e, prosentase keanakenta harus tinggi. Prosentase selaku kita anak Dibata harus tinggi. Prosentase selaku kita teman sekerja Dibata harus tinggi. Gelah adi kita iposisiken jadi pendoa syafaat guna bangsa ras negara, wawasan pikirenta pe, wawasan perayakenta pe enggo meluas ia kerna bangsa ras negara bage ia. Sebab si idah i bas teks ogenta Kejadian 11, 18 enda ndai, i je si idah bagian pertama nina, Abraham, anak-anakna ras sinur-surna enggo ijadiken Dibata jadi aronna, jadi teman sekerjana, jadi anak-anakna. Perban enggo ia ikategoriken, enggo iresmiken Dibata jadi sinur-surna kerina ras sinur-surna kerina, jadi teman sekerja Dibata, jadi aron Dibata, tentu lit masalah dahin si man dahinken. Kai dahin masalah si man dahinken Dibata? E me kap i bas ayat 20 ku bas ayat 21. Lit nina pengadun man Dibata kerna Sodom ras Gomora. Si nina lagu langkahna enggo melket kal, enggo melket kal. Enda pengadun, age ia. KPD, adi bas zaman Pustaka Si Badia, KPD, age ia. Komisi Pemberantasan Dosa, adi bas negaranta ma KPK nina, bas negaranta Komisi Pemberantasan Korupsi. Adi bas ayat 20 huruf sedenda, lit je Komisi Pemberantasan Dosa, KPD, bage ia, KPD, Komisi Pemberantasan Dosa. Melapor man Dibata, bage ia. Hasil lapor enda me si man pitasenken Abraham ras sinur-surna, termasuk kita dalam zaman si genduari enda, bage ia. Hasil laporen KPD, Komisi Pemberantasan Dosa enda, si seh man Dibata. Em si man rananken, em si man dahinken, em si man cakapenken Abraham ras anak-anakna ras sinur-surna kerina, seh ku bas kita zaman si genduari enda, bage ia. Lit kepeken i bas Pustaka Si Badia, i bas ayat 21 seh 20 enda ndai, 20 seh 21 enda ndai, e me KPD, Komisi Pemberantasan Dosa, bage ia. Lit lapor man Dibata, janah nina Dibata, "Labo tunggung adi la kukataken man Abraham, ia ras sinur-surna ras anakna pagi jadi ndahiken dahinku, tapi jadi teman sekerjangku," atena, jadi aronku atena. E maka iturikenna, "O Abraham, lit pengadun," maka nina, "I kuta Sodom, lagu langkahna enggo jahat, lagu langkahna enggo macik." Dibata si mada tinepa tinuang, tinepa tinuang doni enda, ipantauna kepeken lalap. Nai-nai nari si genduari ipantauna kai si jadi i doni enda, bage ia. Lit komisina si melapor man bana, bage ia. Guna ituntaskenna, bage ia. E makana Abraham pe mis teringet ia. Maka lit kepeken anakna, anak seninana, Lut, i kuta Sodom. Mbages kal pengkenaina berita Dibata man Abraham enda. Mbages. Erteken kai? Lit hubungen darah pe. La saja hubungen darah, tapi pe selaku ia manusia. Meherga akapna kerina manusia enda. E maka nina, lit dialohna i jenda, "O Tuhan, adi lit 50 kalak, kalak benar i kuta Sodom ndai, ihancurkenndu nge kerina, rikut ras kalak si benar ndai." Kai nina Dibata ngaloi, "O Abraham, adi lit 50 kalak, kalak benar i je, labo Kuhancurken, labo kuukum kota e. Rukur ka si Abraham. Ndai katakenna, "Abu taneh kal aku, Tuhan, adi 50," nina. Maka tole katakenna, "O Tuhan, sak lit enem kali i jenda jolom enda terjadi." Sipeduaken nina, "Kupepecetken ukurku, Tuhan, adi 45 kalak ngenca, labo 50. Ma labo iukumndu ihancurken reduken ras 45 ndai?" E maka nina ka Tuhan, "Adi 45 kalak lit kalak benar, si kemalangen man Dibata, labo kucidaken kuta e." Maka rukur-rukur ka Abraham, ntah labo lit 45 kalak i je kalak benar atena. Sabap ietehna pe dak berita-berita arah si Lut nari, maka kuta Sodom enda enggo merehe kal lagu langkahna kerina. Maka tole ka nina, "O Tuhan, adi 40 kalak ngenca kuga, ihancurkenndu ka nge kota ndai, radu ras kerina sekalak si 40 kalak ndai?" Tole ka ngerana Tuhan, ijawabna ka penungkun si Abraham enda, "Adi lit 45 kalak lang," nina ka. Rukur ka tole Abraham. Ietehna ka tole, tah labo lit 50, 40 atena ka. Maka, "O Tuhan, ola Kam merawa, ngerana denga ateku man bandu," nina ka. "Adi lit 30 kalak ngenca, ihancurkenndu ka atendu kota Sodom ras Gomora e, Tuhan?" Ngalawi ka Tuhan, "Adi lit 30 kalak ngenca, la kucidaken kuta e." Lalap rukur si Abraham. Ietehna maka kota Sodom enda enggo seh kal cedana. E maka tole nina, "O Tuhan, adi lit 30 kalak lah gia, icidaken ka nge kota e," nina ka. Ngerana ka Tuhan, "Adi lit 30 kalak lang." Lalap mindo Abraham, "O Bapa, o Tuhan, kupikirken kal ukurku ngerana sekali nari kal ngenca," nina. "Adi lit 20 kalak, kuga, Tuhan?" "Adi lit 20 kalak, la ka kucidaken kuta e," nina ka Dibata. Maka terakhir ipangken Abraham kal ngerana man Dibata, bage ia, sa enggo pelima kaliken ia enggo ngerana. Igejapna tole, maka labo lit 20 kalak. Maka nina, "O Tuhan, ola Kam merawa, Tuhan. Sekali nari ateku ngerana man bandu." Ngerana ka ia, "Kuga, Tuhan, adi lit 10 kalak ngenca? Icidakenndu nge atendu kuta e?" nina. Tuhan ngerana tole, "Adi lit 10 kalak aku jumpa i je kalak benar, la kucidaken kuta e. Adi lit 10 kalak aku jumpa kalak benar, la kucidaken kuta e." Jadi arah jolom enda si idah, e me, meherga kal akap Dibata kalak si erkiniteken. Meherga kal akap Dibata manusia si enggo jadi anakNa. Meherga kal akap Dibata adi manusia enda nggit jadi teman sada aronna, teman sekerjana bage ia. Iperhitungkenna kal kalak si benar, kalak si enggo ibenarkenna, kalak si enggo ipekuanakkenna, kalak si enggo ijadikenna jadi aronna, kalak si enggo ijadikenna jadi teman sekerjana, e meherga kal ibahanna. Teridah arah kai si ibahanna man Abraham. Sak nina Abraham, anakna ras sinursuna, e temanku sada dahin atena. Bagem senina turang, kita enda pe enggo ipake Tuhan lewat pendahin Tuhanta Yesus Kristus berlaku man banta, peanakken Dibata kita jadi anak-anak Tuhan. Kita pe ipake Dibata jadi teman sekerja Tuhan. Kita pe ipake Dibata jadi aron Dibata. E makana tugasta bagi kai si ikataken i bas kitab Kejadian 10 ndai. Melapor KPD man Dibata kerna Sodom ras Gomora, maka dua kuta enda la mehuli lagu langkahna, janah enda me isehkenna man Abraham ras nusurna. Ras nusur enda termasuk kita jaman si genduari enda. Lit laporen Dibata man banta kerna kai si jadi i tengah-tengah doni enda. Janah enda merupaken tanggung jawabta guna sibaba man Dibata alu pertoton, gelah meherga akap Dibata kita si enggo pilihNa. E makana persentase keanakenta harus tinggi. Persentase kearonta selaku aron Dibata harus tinggi. Persentase teman sekerja Dibata man banta harus tinggi. Ertina, maka tinggi keanakenta man Dibata, maka tinggi kearonta i lebe Dibata, maka tinggi teman sekerjata i lebe Dibata. Arus sieteh rancangen Dibata. Arus sieteh sura-sura Dibata. Adi bas doni enda adu bahasa, arus sieteh kamus Dibata. Adi kita la ngeteh kamus Dibata, la banci tinggi keanakenta sebagai pendoa sapat i doni enda. Salah rusur totonta adi la siangka kamus Dibata. La banci tepat doa sapatta adi la siangka kamus Dibata. E makana selaku kita anak-anak Dibata, selaku kita teman sekerja Dibata, selaku kita aron Dibata, arus sijiwai, arus siangka, arus jadi perayakenta kamus Dibata, ola kamus doni. Kai kin kamus-kamus Dibata e? Enda perlu sipelajari secara ilmu teologia. Bagenda ia. I bas Dibata ngelitken hukumen, la berarti la lit i je kekelengen. Ntah pe i bas Dibata nehken kekelengen, la berarti la lit i je hukumen. I bas Dibata mpedauhken, arah e Ia mpedeherken. Arah Dibata mereken kiniseran, arah e Ia mereken pengapul. Arah Dibata ipedauhkenNa kita, seh pagi paksana ipedeherNa kita. Arah Dibata nehken kematen, i je ka pagi kita ipekekeNa. E kerina kamus-kamus Dibata. Kamus Dibata enda berlaku erkiteken i bas perencananNa iikuti alu kuasa. Setiap perencanan Dibata lalap iikuti alu kuasa. E makana, enggo pe mate banci pekekeNa, tetap lit kuasa bage ia. Enda kamus Dibata si arus sierti. Adi la sierti enda, lalap kita bertentangan ras rancangan ras sura-sura Dibata. Petembil kita. Makana keanakenta semakin tinggi, kearon Dibata semakin tinggi, teman sekerja Dibata semakin tinggi bas kita, adi kamus Dibata enda enggo sialoken. Di luar kamus Dibata, la banci surana, ras la banci totonta pas man bana, bage. Tapi adi enggo kita gejapken kamus Dibata jadi kamusta, enggo menahan perbahan doa sapat enda. Senina turang berngi pepatken enda. Ertoto guna bangsa ras negara inget e. Adi ertoto kita bangsa negara, melala taneh Karo ntah si inget, melala taneh Karo ntah si bayangken. Mulai Medan nari, ku Jakarta, ku Ujung Pandang, Yogyakarta, mula wari ku Irian bage ia. Makassar, Banjarmasin. Kerina adi ngerana kita wawasan bangsa. Wawasan bangsa. Maka ertoto sapat enda, kerna bangsa negara, wawasanta arus luas, adi kerdil la daurek bage ia. Engkai maka bage ningku? Sabap bagenda. Adi bangsa ras negara dingen e, adi Indonesia enda, si banci kuidah teologiana pas, e me kari ngenca Ali Mukhtar, pembicara istana Ali Mukhtar. Nina bagenda, erbage-bage agama Indonesia enda, itu kehendak Tuhan nina. Erbage-bage agama i Indonesia enda, itu adalah kehendak Tuhan. Jadi adi berdoa sapat kerna bangsa negara nina, la banci nita kalak Kristen si Ujung Pandang, kalak Kristen si Irian Jaya. Lanai pas. Sebab kita ertoto, erdoa sapat guna bangsa si erbage-bage di agama, si erbage-bage di pemahaman. Kerina enda arus siaminken erkiteken Tuhan berkehendak bage ia. Maka banci kita berdoa sapat untuk bangsa. Adi agama Kristen ngenca ninta totoken, berarti la guna bangsa, guna kalak Kristen ini belang-belang doni bage. Tapi adi guna bangsa Indonesia nina, kita harus berwawasan luas bage ia. Kita harus masuk ke bas kamus Dibata. Bage ia. Kita harus masuk ke bas kamus Dibata, gelah banci doa sapatta pas. Adi la kita masuk ke bas doa sapat, ke bas kamus Dibata, enggo pasti latih cakap ertoto guna doa sapat. Ai makana umumna kalak Kristen si langa berwawasan luas, si langa masuk ke bas kamus Dibata, rusur ia ertoto guna pribadina ras keluargana, sebab i je la perlu masuk ku bas kamus Dibata. O Tuhan, pasu-pasu pangan enda, pasu-pasu pencarian kami, Tuhan. O Tuhan, amin gia virus corona berlaku Indonesia enda, kade-kade kerina sada colokenna, Tuhan. Bage-bage si ertoto rumah tangga, jabunta. Mesera si akan otoken teman-temanta i kota si deban, teman-temanta si agamana la pas ras kita, bage ia. Tapi adi kita enggo memasuki kamus Dibata, enggo menahan siakap mendoaken bangsa negaranta, si erbage-bage je ideologita, si erbage-bage je agamata, si erbage-bage je pencarinta kerina, bage ia. Sebab adi kita enggo masuk ku bas wawasan kamus Dibata. Mesera kal siakap memasuki kamus Dibata enda, bage ia. Gara je mikir, uga bandu penjabarenna. I bas Dibata ngkelengi, jadi hukumen. I bas Dibata menghukum, jadi kekelengen. Adi kita la bage, bas doni. Adi musuh hukum, adi teman kelengi, bas kita secepatna. Tapi bas kamus Dibata malah la berlaku bage ia. Makana, gelah tinggi i bas kita manfaat otoritas doanta enda. Gelah tinggi persentase doanta i bas kita berdoa syafaat, arus keanakenta pe arus tinggi. Kearonta pe sangkap aro Dibata arus tinggi. Teman sekerja pe, teman sekerja Dibata arus tinggi. Alu syarat, bagi kata ndai, kamus Dibata arus siberlakuken. Kamus Dibata arus siberlakuken. Adi la siberlakuken kamus Dibata, la mungkin kita masuk berdoa syafaat alu persentase yang tinggi, bage ia. Mesera siakap, tonjol pusuhta kan, notokenca. tondel ia. Tapi adi kamus Dibata enggo berlaku man banta, lancar-lancar saja, lancar-lancar saja. Wawasenta semakin luas. La ka man jaha ngenca, la ka taren ngenca. Tapi terus ku Medan, terus ku Jakarta, terus ku Bandung, terus ku Bogor bage ia. Terus ku Banjarmasin, terus bage bayangenta. Oh Tuhan, ai kerina anak-anak i je kerina tading Tuhan. Jadi enda gambaran perjuanganta i bas berngi si peempatken enda. Kita iatanken Dibata jadi anak-anakNa guna penduasapan. Sebab lit laporen man bana, i bas laporen man bana enda isehkenna man banta, bagi isehkenna man Abraham. Genduari pe selaku kita kalak Kristen, sieteh nge kai-kai si la wajar i bas daerahta, bage ia. Kai-kai si la metunggung i adepen Dibata i bas kutanta, bage ia. Kai-kai si la metunggung i kota Medan, kai-kai si la metunggung i Jakarta, sieteh nge kerina. Jadi, engkai maka sieteh, kan? Enda me laporen man Dibata, si isehken Dibata ka man banta, maka kita erpenggejapen kerna kai si la metunggung, kai si jahat genduari tengah-tengah doni. Dan kerna si e kerina, iatanken Dibata kita kerina erduasapan. Masing-masing rumah tangga ipake Dibata kita selaku aronNa guna perduasapan. Tapi kerna cara berpikirta si obah alu cara makaiken kamus Dibata i bas kita erduasapan. Kita kerina ipake Tuhan, la saja notoken jabuta, keluargata, kade-kadeta, tapi pe lebih luas wawasenna. Sebab bicara ipasu-pasu Dibata pe jabunta, ipasu-pasu Dibata kal kerina keluargata. Adi luar si e kerina la terpake, bene nge kita. Artina jadi nge Sodom Gomora ndai ihancurken Dibata. Artina kita labo 10 kalak kita kalak benar. Si benar i je megapen keluarga Lot. Lut. Lut ras keluargana, dua anak gadis, e ngenca nande Dibata, di luar si e kerina la terpake geluhna. En kecibal Gomora, Sodom Gomora, bas padan si ndekah. Adi bas padan si mbaru ieteh kam, e kota Korinti. Kota Korinti enda pe nai seh ngerina nina Rasul Paulus. Adi si mula-mula ku kota Korinti enda, idat kalak Korinti mawajar. La si mula-mula pe idatca, anak perana pe idatca man kam. Anak perana pe idatca. Em kota Korinti enda. Bagem nai pe kota Sodom enda. Labo si mula-mula sasarenna, idahi pe sasarenna man kam. Maka adi siukuti kerna Sodom Gomora enda ndai, seh me dua malekat Dibata ku rumah si Lot, si Lut enda. Kai nina kalak Sodom? Pendarat si mbue enda, pendarat si mbue enda. Lit kami rangkang ras ia. Kai nina si Lot? O teman, o teman si kekelengen, enda dua anakku si muda-muda. Duana anakku enda kupedarat man bandu duana, gelah ula ganggundu temuiku si dua kalak enda nina. Lang! Labo anakndu pindo kami, si dua kalak enda pedarat nina. Em gambar jahatna Sodom Gomora. Maka payo bagi kita ndai. Dibata pe la erbual, si Abraham pe la erbual, sebab la lit 10 kalak kalak benar. Maka ipedarat Dibata si dua kalak, ipedarat Dibata si empat kalak ndai, Lot ndeharana si dua anakna, ipedaratna, maka ihancurkenna Sodom ras Gomora ndai. Sa lalu 10 kalak pe, makana sidah i je, Abraham pe la benar, Abraham pe la salah, artinya kalau engkau benar. Dibata pe si pada kebenaran, la salah, kan? La lit je 10 kalak pe, karena si benar ndai pedarat. Berarti kalau si benar enda, la pernah ndigan pe bene ibahan Dibata. La pernah ndigan pe bene ibahan Dibata kalau si benar. Lit saja dosa serta ulahna. Bage senina turang, siaminken kata enda, gelah alu bage sigejap, maka meherga kepeken rumah tangganta, maka meherga kepeken kita sada keluarga, bapa, nande ras anak-anak, I adat Tuhan, kataken, i bas kiniteken kita enda kerina si nusur Abraham kalak si benar. Dibata si masu-masu kata enda terpuji Ia arah geluhta, arah rumah tanggata, arah kade-kadeta, seh maka kita ipake Dibata guna maba keselamaten, kejuah-juahen man kalak si deban. Terlebih i bas jamanta enda, i belang-belang doni enda, penyakit virus corona nina. Melebar ia, tapi marilah jaminken selaku kita pendoa syafaat. Maka pendoa syafaat la banci kena, la banci kena. Alu ngikuti kai si nikataken Tuhan, alu ngikuti kai si nikataken pemerintahta, alu ngikuti kai si nikataken badan kesehatanta, bage ia. Lah bage tuhu-tuhu kita enda kalak si ersada ras Dibata, kalak si nggit ngataken kamus Dibata i bas perjalanan geluhta wari lepas wari. Bujur ninta man Tuhan, arah katana si enggo sibegiken i bas wari berngi si pepakken enda, gelah bage ndat kita pe ndatken kesangapen kerina. La saja kita berdoa syafaat, i bas kita berdoa syafaat enda, berarti kita enggo anak-anak Dibata. I bas nggitna kita berdoa syafaat guna negaranta, berarti kita enggo aron Dibata. I bas nggitna kita berdoa syafaat kerna kota-kota Indonesia enda, berarti kita enggo teman sekerja Dibata. Hebatna kalak si nggit berdoa syafaat enda. Maka pendoa-pendoa syafaat, kerina enda anak-anak Dibata, kerina ia aron Dibata, kerina ia teman sekerja Dibata. Alu bage meherga kepeken. Makana kita pe i tengah-tengah rumah tangganta, ban kita enggo kalak si meherga, silakoken bagina, dahin enda. Bagi Abraham dah ilakokenna, ia kalak si meherga. Sa ia anak Tuhan, sa ia aron Dibata, sa ia teman sekerja Dibata, enggo meherga. Jadi kata meherga enda idalanken, ipraktekken i bas geluhta tep-tep wari. Bujur. Marilah kita ertoto. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, KesahNdu si Badia, si ngajari kami, rumah tangga kami, rumah tangga kami, gelah igejapken kami, iaminken kami, ipertuhuken kami, maka kami enda anak-anak Tuhan. Maka kami enda aron Dibata, teman sekerja Dibata. Alu bage, tuhu-tuhu gejap kami kalak si meherga, ya, maka ipraktekken kami tandana kami kalak si meherga. Pake rumah tangga kami, Tuhan. Pake bapa ras nande tengah-tengah rumah tangga kerina, gelah ia pe tuhu-tuhu ndatken pasu-pasu si reh i bas Kam nari, erkiteken ietehna kamus Dibata si man dalanken i bas dampar-dampar geluhna si tep-tep wari. Tuhan, enda me toto pengarapen kami, isehken kami enda man bandu, i bas sada gelar si erkuasa, e me Tuhan kami, Yesus Kristus si nggeluh. Amin. Seh ma kita ku bas pengakuken kinitekenta, man dage si pesikap ukurta bas rumahta sekalak-sekalak, ninta dage ngatakenca, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Doni Senguda nari, si siokelin tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluken wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundul arah kempu Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalimen dosa, neken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Maka seh ma kita ku bas persembahen, nina Tuhan kerna persembahen, Kata Dibata si jadi palas persembahenta i bas wari ntah i berngi si pepatken enda, bahkan doa si pepatken enda, ibuat i bas kitab Nabi Juna, bindu 2, ayatna si pesiwahken, nina i je, "Kuendesken kap puji-pujinku, man bandu. Kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. Sebab i bas kam nari kap rehna keselamaten Tuhan. Tupung kita maba persembahen pengataken bujurta man Tuhanta. Mari dage sipuji Dibata ras kita nandang pujinta nomor 354, siendeken ayat 1 ras ayatna si peteluken. Senina ras turang, sama kita bas pertoton persembahen ras doa syafaat, benaken. O Tuhan Dibata kami si perkuah, Kam enggo ngkuhi kegeluhen kami alu kerina si mehuli. Ipasu-pasundu geluh kami, dahin, usaha ras juma-juma kami. Enggo ialoken kami pasu-pasundu. I bas paksa enda reh kami maba pengataken bujur kami man bandu. Bapa, alokenlah kami dingen ipindo kami, tetaplah pasu-pasundu kami ras kerina dahin kami. Tole Tuhan, begiken tole toto kami. Ertoto kami, o Dibata Jahwe si Mada Kuasa. Tetap kal ipepayondu geluh kami. Tangkas kal kerina dosa ras kesalahen kami i adepenndu. Ola kal Kam ertaktak, o Bapa kami si perkuah, mindo kami. Desken Abraham si mindo man bandu, ula kal iukumndu kami. Erpadan kami guna tetap jadi kalak bujur, adil, benar, gelah arah kami anak-anakndu, banci terkelin kuta ras bangsa kami. Idah kami, la sitik reh pinakit, bencana si erbahan kami mbiar, erbage-bage pinakit sosial si jadi erkiteken kegutulen manusia. Sampati kami gelah la kami ikut ku bas perbahanen si erbahan ceda ukurndu. Ajari kami gelah ngasup nerangi si gelap e. Begiken. O Dibata, Jahwe si Mada Kuasa, si tetap sabar megiken pertoton kami. Paksa enda, o Tuhan, ertoto kami nandangi kegeluhen perpulungenndu, khusus i kuta Ketaren enda. O Tuhan, Kam pe idahndu nge bagi kai si nikatakenNdu bas Pustaka Si Badia, lit laporen man baNdu. Bage pe Tuhan, tentu lit kal laporen man baNdu kerna kuta kami nge kami tading Ketaren enda, i rumah-rumah kami, i jabu-jabu kami, Tuhan. Lit kerna bas Kam laporenna. Guna si e, Tuhan, ertoto kami, gelah Dibata si Mada Kuasa, si dem alu kekelengen, si dem alu keadilen ras kebujuren, mbuat bagin i bas kecibal kekurangen kami, Tuhan. I ja, i bas jaman kami enda, i bas negara kami enda, i Indonesia enda, atan pe Ketaren enda, Tuhan, i bas litna pinakit virus corona. Tuhan, tentu perekonomian kami, pencarian kami pe sebagian terganggu. Deba total kin lanai lit, Tuhan. E maka Tuhan, i bas si e kerina, Kam si mereken kesabaren man kami, Tuhan, ukur megenggeng, gelah kiniteken kami ngejapken maka pinakit virus corona enda la labo erdekahsa erdahin ncedai kegeluhen kami i Ketaren enda, i kota-kota Indonesia enda, bage pe belang-belang doni enda. Ampuni kami, Tuhan, adi lit kin salah dosa kami erkiteken kemajuan jaman enda. Maka lit turah pinakit virus-virus corona enda, Tuhan. Ampuni kerina kami belang-belang doni enda, Tuhan. Khusus kami tading i taneh Karo enda, i Ketaren enda, Tuhan. Rumah tangga kami, adi anak-anak kami kerina si la bagi ukur kami, Tuhan. Ajari man bapana, Tuhan. Gelah alu bage, Tuhan, anak kami dame kerina. Gelah alu damena rumah tangga kami, aminna pe bagenda kecibal geluh kami, la tambah si man ukuren kami, Tuhan. Lit denga ingan kami ngadu, Tuhan, e me Dibata si Mada Kuasa, si katawari pe memperdiateken kami, Tuhan. O Bapa kami si Mada Kuasa, o Bapa kami si Mada Kuasa, idahndu kerina penyakit sosial si lit i tengah-tengah daerah kami enda, Tuhan. Ampuni kerina, Tuhan. Kam si mereken gegeh kepentaren man bana, gelah turah ukurna si mehuli, Tuhan, maka ietehna, maka igejapna, maka kai si ibahan e, pinakit sosial si la cocok man bandu, Tuhan, itadingkenna, gelah alu bage, Tuhan, tuhu-tuhu kami jadi anak-anak Tuhan kerina, si banci saling mendoaken, saling mensampati, Tuhan. La kami saling mencedaken, Tuhan. La kami saling merugiken sada ras deban, Tuhan. Tapi banci kami saling sampat-sampaten. Amin pe la secara langsung, tapi alu tindaken kami, Tuhan, erbahan si mehuli i rumah tangga kami masing-masing. Tentu la kami cedaken rumah tangga teman kami, Tuhan. Rumah tangga teman kami, Tuhan, adi ilakokenna si mehuli, Tuhan, tentu la kami cedaken rumah tangga kami, Tuhan. Bage bahan kecibal kami kerina anak-anakNdu si tading i Ketaren enda, Tuhan. O Bapa kami si Mada Kuasa, Kam sada arih kami kerina, Tuhan, i bas kami megiken kataNdu. Tuntun kami, Tuhan, mulai i bas pendeta kami nari, pertua diaken kerina ras kerina pengurus-pengurus perpulungen, Tuhan. Bahan sada arih kami kerina, Tuhan, gelah la kuasa virus enda engkuasai geluh kami, tapi lalap kuasa Dibata si erdahin i bas kami, Tuhan. Amin pe lit gegeh kuasa virus enda erbahanca aru ate kami. I babo aru ate e lit je kuasa Dibata si erdahin, si banci erbahan kami, ukur kami damai sejahtera, Tuhan. E maka Tuhan, kiniteken kami pe mbelin Kam kerina. Gelah alu bage, Tuhan, malem ate kami i bas situasi genduari enda pe. La aru ate kami, Tuhan, erkiteken ieteh kami Lit Bapa kami si ngaturken geluh kami ku bas si mehuli. E maka Tuhan, pasu-pasu Kam kami kerina. Kam si mereken kiniteken si paguh man kami kerina, si maka roh-roh pinakit la erkuasa man kami. Adi lit pe umpamana santet-santet sekalak si ukurna la mehuli man kami, la seh man kami Tuhan, erkiteken Dibata si mada kuasa, bentengi kami alu benteng ate Tuhan. Si maka arah anak panah si la mehuli ukurna la banci seh man kami. Apabila seh man kami, pe memeseng kerina Tuhan. E maka Tuhan, teh kami, maka adi kami arah Tuhan, tentu malem ate kami. Adi teh kami ngaku kami, kami enda arah Dibata, tentu malem ate kami bas ngaturken Dibata. Adi teh kami, kami enda teman sekerja Dibata, tentu ia meherga kami i adepen Dibata. Bicara doni enda la ngergai kami, tapi lit Bapa kami si ngergai kami, kami sebanca dame pusuh kami, genduari nari si rasa masalah Tuhan. Bapa si mada kuasa, enda toptop pengarapen kami. Kerina enda nesen tangan bani Tuhan. I bas sada gelar si erkuasa si enggo jadi pahlawan man kami, pahlawan kemanusiaan, pahlawan keselamatan, yang mengatakan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina senina turang, artinya kita tading i rumahta, seh kita ku bas tekat, la pernah kita tedis, tapi marilah siikuti, siakuken tugasta enda. Tekat ras pengutusen man banta kerina selaku anak-anak Tuhan. Enggo siidah kuga sabarna Dibata i bas engkelengi kegeluhen manusia. Kuga ndia kita ikut engkelengi kegeluhenta enda? Kubuat baginku notoken kegeluhen masyarakat ras bangsa. Dibata tetap sabar nimai pertoton anak-anakNa. Kuga dage ninta? Aku bangsa Nopi, ngadan geluh i bas pertoton. Guna pepaguhi perpadanenta ras Bapanta si ni Surga, mari dage ras kita rende arah pujinta nomor 182, siendeken ayat 1, 2 ras ayatna si peteluken. Dage mara dage si kuncai, kebaktian wari berngi pekan duanta si peempatken enda, alu ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadiani, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage pe i Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bage kami ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, tetaplah ertoto dingen teklah maka pertotonndu jadi pasu-pasu nandangi masyarakat i ja kam tading. Ipengasupken Dibata kam alu nehken pasu-pasuna, guna si e alokenlah pasu-pasu Dibata. Tuhan masu-masu kam ras juma-jumandu. Tuhan masu-masu kam ertuah bayak. Tuhan masu-masu kam ras pendahinndu kerina sekalak-sekalak. Amin. Ras mulih kami ngataken bujur ku adep-adepenndu Dibata kami, i bas rangkaian ibadah kami kebaktin pekan doa wari si peempatken enda enggo erdalan alu mehuli. KataNdu si enggo ierdangken kemahenndu, tek kami ipasu-pasu Tuhan, jenari banci jadi pergegeh nandangi kami i bas jabu-jabu kami, nandangi kami kerina ngawan perpulungenndu si enggo megiken khotbah ntah pe kata Dibata si isehken kemahenndu enda. Pasu-pasundu tetap kesehaten kemahenndu enda Tuhan, gelah katori paksa pe ia siap guna ngelayani kami, ngelayani Tuhan i bas dahin-dahin gereja, khususna i Runggun Ketaren enda. Bagendam kami Tuhan, endam kami, alemindu kami i bas kerina kekurangen salah dosa kami, sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Jesus Tuhan ras Penebus dosa kami. Amin.